¿Qué tal, señores? Esta es la sugerencia que nadie pidió. Y en esta ocasión te traigo una mega banda. Una banda que se forma de una banda famosa más otra banda famosa, o sea, una banda al cuadrado. Señores, en la sugerencia que nadie pidió, Velvet Revolver. Señores, pues bueno, Velvet Revolver ya lo conocemos, o la mayoría de la gente lo conocemos, que es una mega banda formada por los ex miembros de la famosísima banda Guns y el cantante Scott Weiland. Pero, déjame te platico cómo se forma. Esta banda, Guns, pues se separa hace mucho tiempo y en una ocasión, en el 2002, si no mal recuerdo, van a dar un concierto a beneficio de Randy Castillo. Randy Castillo, que su real nombre es Randolfo, bello nombre, es un baterista que participó para las grandes bandas de Mötley Crüe y de Ozzy Osbourne. Con esto quiero decir que él es parte de estas grandes bandas. Si no mal recuerdo, este señor tenía un problema como de columna, no te voy a mentir, tiene un problema por el cual hacen este concierto a beneficio. Ahí se juntan los ex Guns, nada más. Y bueno, entonces hay más bandas y pues como que se dan cuenta que otra vez regresa la chispa y que quieren hacer algo, pues empiezan otra vez a ensayar y a juntarse. Entonces empiezan a buscar integrantes, a armar todo y llaman a Kate Nelson del grupo Bob Cherry, que es un excelente grupo también de California, de donde son ellos. Bueno, de ahí empiezan a formar y a hacer ensayos y el guitarrista Dave Kushner, que había juntado junto a Dave Navarro, que si no conoces Dave Navarro, vamos a hablar de esa banda también, de este guitarrista y de esa banda, que de hecho Dave Navarro tocó con Red Hot Chili Peppers en una ocasión, pero bueno, esa es otra historia. Dave Kushner entra a Velvet y él tocaba con Dave Navarro, que también es muy amigo de la banda. Entonces empiezan a querer formar algo, es invitado el proyecto. Entonces, ya que empiezan a armarse, no tienen nombre y se ponen de nombre The Project. No podía fallar. The Project es el primer nombre que agarra la banda Velvet Revolver. Bueno, entonces ya que están todos juntos, los músicos empiezan a hacer audiciones para ver quién es el cantante. Fíjate, aquí hay algo muy importante. Dentro de las audiciones de la banda está Todd Kerns de Age of Electric, está Sebastian Bach de Skid Row y está Kelly Schiffer de Atheist. Imagínate el nivel de banda que tienes cuando llega Sebastian Bach, el maestro Sebastian Bach de los 80s, el metalero, y sabes que no, este proyecto no es para ti, este proyecto no, o tal vez el mismo Sebastian Bach junto con ellos dijeron, ¿saben qué? No sentí que encajaba. Sebastian Bach, bueno, no queda. Para esto, por medio de la disquera, se dice que el señor Scott Weiland escucha el proyecto y dice, ok, me gustaría, me late. Pero la banda Velvet ya formada le dice, ¿sabes qué? Pues tú todavía tienes Stone Temple Pilots, no tenemos problemas, es respeto al grunge, a la carrera de Stone Temple Pilots, y no por quererle quitar un cantante, sino porque saben qué es lo que significa Stone Temple Pilots, saben lo que es Stone Temple Pilots, lo que ha aportado a la música, y como que entrar en un conflicto de superbandas no es lo mejor para ambos lados. Entonces dicen que no. Entonces siguen en búsqueda de su cantante. ¿Qué es lo que pasa después? Que bueno, que los problemas de Scott Weiland, de drogadicción, de alcoholismo, lo hacen separarse de Stone Temple Pilots, tanto que llegan a decir que la banda se separa. Entonces, ya que él no está en Stone Temple Pilots, lo jala ya, digamos, como jugador, agente libre, lo jala Velvet Revolver. Ya que están juntos, empiezan entonces a cambiar el nombre. ¿Cuál es el nombre? El primer nombre era The Project. Pero, ya que están todos, ya que está el señor Scott Weiland, deciden llamarle Black Velvet Revolver. Aportaciones de ambos lados que suenan bien, Black Velvet Revolver, pero llegan a la conclusión de que Black Velvet Revolver suena mucho a Stone Temple Pilots. Y ya ves cómo es la banda cagapalos, que iba a empezar a, claro, si suena, sí, claro, las tres palabras, Stone Temple Pilots, o sea, tienen que encontrarle. Tanto así que deciden quitarle Black y dejarle Velvet Revolver. Y aún así la banda le encuentra un sentido. Pero ven, así somos felices y no le encontramos explicación a las cosas. No sé. Y la verdad, no sé.
Señores, esta es un poco de la historia de lo que es el Velvet Revolver. El Velvet Revolver, bien. ¿Qué te recomiendo? ¿Cuál es la sugerencia en esta ocasión? Pues bueno, tienen 2 discos porque lamentablemente fallece el señor Scott Weiland, que venían teniendo un éxito impresionante, y el primer trabajo de ellos es Contraband. Un discazo que llega a explotar con 2 millones de copias vendidas en Estados Unidos, llega a posicionarse en el número 1 de Billboard de álbumes y lanzados como primer disco, el número 11 en el ranking británico y el número 2 en el australiano. Estos son los 3 rankings más importantes del rock a nivel mundial. Entonces imagínate estar en el 1, en el 2 y en el 11, los catapultan. ¿Cuáles son sus sencillos? Slither, False Pieces y Dirty Little. Después de ahí se vienen a Libertad. Empiezan a crear controversia porque Libertad, la portada del disco es el símbolo que ocupa una moneda chilena, si no me equivoco, el de 10 pesos. Algo así, pero este ángel es un ángel que está rompiendo las cadenas. Había una analogía porque en Chile estaba Pinochet, entonces ellos sacan este álbum de Libertad haciendo como que esta simulación del ángel rompiendo las cadenas, en la moneda no está, entonces pues es donde se van a dar gira y empiezan a tener un boom. Que recomiendo la rola American Man, que tiene un solo con un reverb. Señores, ya tienen la sugerencia, solamente tienen que hacerlo suyo. Es una sugerencia que nadie pidió, Velvet Revolver. Okay, policía. Come on, let's see escalation.